Lungdam ing mate, in Topa in ah hun hong bang pia kik in ah, a masa in ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing maw. In Topa minthanna khempeuh tang masa ta hen uh. Minute 15 i cian, oi, ta na ciamteh bo maw, ka val leh deng ciang khol ta hong ci ziau bo maw. In kei zong deih tak ma na kiging ging in ah, gen nop tam peuhmah ahih ciang a, in ahi zongin ah i siam a i siam kei zongin ah, Topa in ah hih banga hun hong pia ahih manin ah, a diakdiakin ah kicinna om lo hi mah ta se leh, siate in ah hih bang hun hong piak ciangin ah angtang in ah hampha ka kisa mahmah a, in tua hangin ah nakpi takin ah siate tungah kei sangin zong hong hilh thei ding amau tampi tak om ahi zongin ah, hih banga hun hong piak tak ciangin ah lungdam mahmah in ah kei zong na na sang ka hi hi. Gensiamna le hilhsiamna bangmah om kei ahi zongin ah, thumanna tawh hong ding ka hi hi. Tua ahih manin ah, hih banga hun hong pia sia siamahte ahi zongin, upate ahi zongin ah, makai, lam makaih khempeuh Topa in ah a thakin ah thupha hong piak kim ciat ta hen. In lungdam ing, a dang hong gen nawn kei ning in ah, tuni in ah tom kimcing in ah, hih Pasian kammal Lai Siangtho study na tungtawn in ah, hong gen to zalzal ni no, a ngaih lam deihtak na na hahkat un la, tun minute 3 bang pai ta maw. Bangbang ahi zongin ah, hih lai munah minor prophet sinna pan ci-in ah, Timote nihna a lian 3 a neu 16 sungah Lai Siangtho pen hilh, tai, puah, sinsak hi in ah, khat veivei pawlpi sung khawngah thu khawng kihilh ciang zong, thu hong kihilh kisa kha ding mate, ahi zongin ah Paulu in ah hilh inla, tai unla, sinsak un na na ci tektek ahih man mate, in tua zong ei adingin ah i theih ding tua thupi sa ing maw. Tua ahih manin ah kei bang hih Pasian kammal ka theih in ma pen, kei hong kitai khawng sa pahpah e maw. In ahi zongin ah Paulu in zong na na limngilh mahmah ahih manin ah, tua nu, tuni nute ni ahi hangin ah i vekin ah, ei adingin thupi sa ka hih man mate, tua hong gen hi ning in ah, Lai Siangtho pen hilh, tai, puah, sinsak ci-in ah, Topa a muangte pen gun gei-ah a kisuan, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah zong, Pasian phatna le biakpiakna khawngah i lawp mahmahna pen bang hiam cih leh, i kisuanna pen Jesu sung hi mate. Tua ahih manin i thadah leh zong i kisuanna pen Satan tung hi ding a, i lawp mahmah leh pen i kisuanna pen man ding hi cih tua a thakin ah hong telsak nuam ing. Roma lian 9 a neu 12 sungah, tua mah bangin Lai Siangtho sungah Jakob ka it a, Esau ka mudah hi, ci hi. Tuhun khangthakte in ah zadah mahmah thei ahi ve hih pen. Bang hanga Jakob it a Esau mudah thei hiam ci-in ah, question zong om thei kha ding hi. Tua ahih manin ah a nuai-ah ensuk ding hi hang. In ah Piancil lian 25 a neu 19 sung, Abraham tapa Isaac suan le Isaac i tate pen thungetna tawh a nget kum 60 ciangin ah Pasian in ah Esau mudah hi cihna om lo in ah, a u zaw in a nau zaw na sem ding cih bek om hi cih tua a thakin ah kipulak nuam hang. Israel mite beh pen Edom hi in ah, Edom mite pupi pen a beh kipatna pen Esau hi cih tua Lai Siangtho pen amah a paizia khat om mate. Tua ahih manin ah i theih ding tua thupi sa ing in ah, Jakob Israel mite beh pen Jakob, Edom mite beh min pen Esau hi. Minor prophet in ah Edom thu a nak gen mahmah pen Obadiah ahi hi ci-in ah na na kigelh hi. Jakob le Esau suah, amah a suah hun kibang mate, suah khat a suak hi cih tua a thakin ah gen to zetzet ding hi hang. Malakhi lian 1 neu 1 pan, 1na sungah Israelte kiangah Pasian in hong it hi ci. Tua ahih manin ah, a Manglai theite in ah na na en leu cin, bang dan in ah hong it hiam? Sawltak Paul in ah Malakhi pan ah a lak hi ci-in ah na kigelh hi. Sawltak Paul a gen takte Esau ka mudah hi a cih pen Esau naungek ahih laitak mudah hi lo in ah a suan a khakte a mudahna hizaw hi ci, Israel-te ka it hi a cihna hizaw hi cih tua a thakin ah pulak nuam hang. Obadiah a lian 1 a neu 3na sungah Edom mite lungsim puakzia a thupi mahmah tua pen, ei thu-um mite adin tuni a thubulphuh lungsim puakzia tua in ah na ciaptehsak unla, a lungsim uh ah kiphatsakna uh Topa in na deih vet lo hi ci. Edom mite bek tham lo in ah Jacob suan le khakte nangawn zong deih lo ci hi. Tua ahih manin ah, lungsim puakzia a na thupitna Obadiah a lian 1na a neu sungah, 4na sungah muvanlai bangin sangpi ah na lengin aksite lakah bu na bawl hang un ah nang kong khiasuk veve ding hi ci. Topa in ah lungsim hih bangin ah a neih tak uh teh Topa in ah hih lai munah Obadiah sungah na na gen kik in ah muvanlai bangin sangpi ah lengin aksite lakah bu na bawl uh hangin nang kong khiasuk veve ding hi ci-in ah Pasian in ah na na gen kik hi. Esau na cih, a cih leuleuna pen Edom mite a kicih ahi hi ci. A suan a khakte Edom, Esau le Edomte ahi hi. Tua mun santakah Obadiah a lian 1 a neu 8na sungah Edom sung panin ah mipil teng khempeuh kibeisak ding ci ahi ve. Esau gam sung panin ah Tema khua pen kua minam hiam cih leh Job in ah a lawm thumte ahi hi ci. Hih sung munah amau pen mipil zong tam e. In a lungsim uh bangci ding hi a, kiphasak uh ahih ciangah Topa in ah mipil teng ka beisak ding hi ci. Tua pen bang hiam cih leh hih lai mun sakah, Edom sung panin ah mipil teng khempeuh ci giat ahi ve. Tua ahih manin lungsim puakzia thupi, Pasian pen hong pilsak, hong hausak, hong siamsak ahihna a thakin ah hong pulaksak, hong pulak nuam ing mete. Tua ahih manin ah bangbang ahi zongin ah khempeuh ah a thunei pen Pasian i hihsak ding tua a thakin ah hong pulak phapha nuam ing. Tua khit ciangin ah Tema khua pen Eliphaz khua, Eliphaz pen Edom suan, Esau suan sung pan mipil zong om, Job lawmte thum Tema Edom pan hi. A hang pen Topa in tua mipil khempeuh vatmai ding hi ci-in ah na na gen hi. Bang hang hiam cih leh amau lungsim uh kiphasak in ah kiletsakna, kipilsakna, tua ciang mi thudon nop lohna, mi zahpih nopna khawng nei ahih manin ah Topa in deih lo hi cih tua. Na khang tawntungin na mangthang ding hi. Esau in Jacob bawlsia in ah that hi. Piancil a lian sungah Esau in Jacob that om lo hi. Maw, tua ahih manin ah Edomte ah Israel mite a that hi cihna hi mawk hi ci-in ah a mundang ah na na kigelh hi. Tua ahih manin ah mi khat peuhpeuh in ah bang hangin Esau mudah hiam cih dotna hong om thei ding ahi ve. Tua ciang ei nu le pate zong Pasian kammal i theih bangci i kan kul mate aw. Tua ahih manin ah a suan a khakte hi zaw maw, a mudah, a lungsim le a gamtatna hang uh ahi hi ci-in ah tua pen i theih ding tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Jacob tungah hih thupha kipia hi. A suan a khakte Edom ten ah Jacob behte it maw it lo. Tua ciangin ah that gawp ahih ciangin tua teng khempeuh pen Lai Siangtho a tantunna hi ci-in ah na na kigelh hi. Pasian in ah a mite it in thu khen lo hiam cih zong om thei ding mete. Israelte, Judahte it in bang hangin thu khen lo cih ci kha thei ding. Khen lua ahi ve. Tua ahih manin ah Isaiah lian 2 a neu 11, 17 sung bup en lehang hih pen a tomin ah kong lak pak hi in ah, Esau suante bek hi loin, Edomte bek zong hi loin, ama mite nangawn zong a vikmang hi ci-in ah, Jerusalem numeite a kiphatsakte zong mudah hi ci Lai Siangtho sungah kigelh hi. Tua ahih manin paknamtui tangin uihna, kawnggak tangin khauhualpi, limtaka kizep samtangin lukolhna, puanhoih tangin puanhampi, melhoihna tangin maizumna hun hong tung ding hi ci-in ah kamsangpi Isaiah in ah na na genkhol hi. Tua ahih manin ah Thuciam Thak sungah zong na na om lua hi cih tua pulak nuam lai hang. Peter masa lian 5 a neu 5 sungah Pasian in a kiphasakte nial ci, original ah do ci hi ve. Tua ahih manin Amos a lian 2 a neu 1na sungah thumvei khial khin a li veina hangin gim ka pia ding hi na na ci leuleu. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian in hong thuk kei ci-in ah kingaihsun kha thei ding hi ve. Tua ahih manin ah kei gen hi loin Pasian kammal tawh a kong lah ahih manin ah hihte pen i nuntakna sungah i ngaihsut ding tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Hih minor prophet lak panin ah Joel a lian 2 a neu 1 pan 14 sungah lungsim tak tawh kisik kikin antangin kapin thumna tawh kei kiangah hong pai kik un. Pasian deih, Pasian deih kisikna hi ci-in ah na na gelh hi. Tua ahih manin ah Israel-te pen a puan lam bek kisik, a pualam bek kisik a, a lungsim uh kisik lo. Pasian kiangah ciah kik un. Topa Jesu in zong tua mah bangin ah hong sam ahi hi na na ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah a pualam bek kisikna pen Pasian in ei le ei bel kithei kha nge. Mete, a yang Topa in ah lungsim tawng a en Pasian hi cih pen a thakin ah ama kammal tungtawnin ah kipulak nuam hang. Philippi a lian 2 a neu 6 pan 8na sungah Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh a kizakim theih nadingin thatang hat thu a suang kei hi. Amah a kiniamkhiat tawmzaw a, nasem lim a hong puazaw hi. Mihing bangin amah hong kibawl a, mihing tektek mah a hong suak hi. Amah hong kiniamkhiat tawm a, singlamteh tung nangawnah sih ding a ut hi ci-in ah, Pasian kammal in ah hong pulak mah bangin ah tuni in ah i pulakna pen Lai Siangtho sungah a om en zong i zah, i sim hang zong kitel thei lo ding. In tua ahih manin ah i nuntakna sungah tua pen Pasian kammal pen bang hiam cih leh a paizia dan khat om mete, gentehna bangin ah bawlung sui siam nuam mahmah khat in bawlung a thai ning kul e. Tua ahih manin bawlung sui siam nuam mahmah khat in ah guitar sinsin cih bang lem thei lo ahi ve. In tua mah bangin ah i nuntakna Pasian kammal pen koi banga mete in Jesu nungzui i hih leh zong Jesu in ah koi bangin ah nang le kei hong deih hiam cin hih mun santakah Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi. Tua ahih manin ei i up Jesu ahih manin ah ama i pianzia koi bang hiam ci i kan kul. Tua i kanna sungah aman bang lungsim deih, lungsim niamkhiatna deih cih pen hih tungtawnin ah kimu thei ahih manin ah, Johan a lian 11 a neu 40 sungah tuni in ah a diakdiakin nute adingin a tawpna mete, kong bang ei a Pasian kammal tawh tha kong piak nop bang hiam cih leh Jesu in na up nak leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci-in ah hong gen khin hi lo ka hi hiam ci. Tua ahih manin ah hih pen, Pasian in ah na up nak leh ama vangliatna mu ni teh ci-a hong kamciam hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, mipil ten ah a kampau uh ah bang ci, nu hoih khat in ah siaza tawh kikim hi na na ci ahi ve. Tua khit ciangin ah nu hoih thum pe, hih Napoleon Bonaparte in ah nu hoih thum pen, bang ci a leitung buppi ka uk zo ding hi ci. Nu hoih thum hong pia le uh cin leitung buppi ka uk zo ding hi ci ahi ve. Tua ciangin ah hih lai munah Abraham Lincoln in ah Pasian a zahtak nu a nei peuhmah gen thei ngei lo ci. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian a zahtak nu a nei peuhmah, hih mun santakah dena i genna tawh kizui a lungsim, a bang ci a Topa zahtakna thupi ahi ve. In tua mah banga inah Topa pen i paipaina ah om ahih maninah a sia i sem zong a pha i sem zong pen mi in hong mu lo hi loin Pasian in mun khempeuh ah hong mu cih pen a thakinah hong pulak nuam ing. Nute inah vantung kongpi tawhtang kemte ahi uh hi ci. Ken hih mipilte thugen pen tha ngah mahmah ing. Tua ahih maninah i nuntakna sungah a thakinah Topa in, Topa mai-ah kiniamkhiat un, tua hileh amah in hong lianbawl ding hi. James a lian 4 a neu 10na ah, Ahab a kiniamkhiatna hangin ama hun sungin siatna ka tungsak kei ding hi, Topa in na ci mawk hi. Daniel aw, lau kei in, kiniamkhiat dingin na lungsim na khensat masak pen ni-a kipanin tua thu na theihtheih nadingin Pasian in nang thungetna a hong za zo hi. Na thungetna bang a hong pia dingin ka hong pai hi, ci mawk ahi ve. Tua ahih maninah kiniamkhiat dingin lungsim i kingak a kipaninah Topa in i thungetna aw hong za hi cih tua Daniel kumpi Nebuchadnezzar mang a khiat theihna zong Pasian tawh kiho nuam, kiho nuam inah kiniamkhiat. Tua ahih maninah Topa inah nang le kei zong kituat leng mate, khat inah ka mang ngen sin aw hong ci va leh, nang na mang dan la hong ngen lo a khiatna ken hong bang ci gen thei ding. A mang dan la gen lo, khiat ding cih pen baih vet lo ding ahi ve. Tua ahih maninah Daniel a lian 1 a neu 19, a lian 1 sungah na sim leu cinah Daniel pen Pasian inah pil midangte sang a zah sawm a pilsak zaw hi ci. Bang hang hiam cihleh aman pen a pumpi thanghuaisak lo inah kumpi innah duh bangbang nek ding sangin amah guak om a anteh bek ka ne nuam zaw hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin an lim nono nekna hang zong mel hoih hi tuan lo cih pen kithei mate. Puan hoih nono silhna ah kihoih hi tuan lo. Tua ahih man Daniel tungtawn inah Sadrak, Mesak, Abednego te Topa inah lungpilna pia ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man cimna i cih khong, teina i cih khong, Pasian zahtakna le kiniamkhiatna paninah hong piang hi ci ahih maninah Topa in i kipulakna khempeuh a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei, tua teng ci ni maw.